Welcome back to the YouTube channel of Malawi and Cameras. Mango. I'm still facing the problem, especially my thoughts are electricity. So that's why it takes so long. Guys, tikambiane pano nkhani khuzana ndi update imene ilipo. So a lot of people anafuna kantumizira ma screenshot. Mutakuona kuti akuti akulu bwanji Irani komanso inu mumakana kuti America ikukambirana ndi Iran. Nanga bwanji apa malizatsi abwa kuti Irani yakana ma proposal zimene America ikufuna. Bwanji sonzo kuti mumanama kapena Irani manama kapena okay. Ababa tikambirane mwa bwino. Ma update amene timapereka pano amakhala onse ndi mboni yake. Irani still sikukambirana ndi America. Irani sikukambirana ndi America. Tamvana pamenepo. Deal yonse. Okay? Yes, Irani yakana ma proposal zimene America ikufuna. Yakana bwanji. Pamene pali nkhani. Kwa amene akutsata kwambiri, kwa amene akuzitsata, kwa amene akutitsata nkhani imene suti ndi mafunso amenewo, si mafunso amenewo. Imene isinkhaniso imeneyo. Why? Chifukwa kuti video imene ili before iyi, right? Video imene zimene tinaponya tinalongosola kuona kuti Pakistan, dziko la Pakistan linapita kukambirana kwa America. Kwanza ilolo lifuna likhale ngati lipange mediate. Lero likhala nkhala pakati odzetsa peace mtendere pakati pa Iran komanso America ndi Israel. Ilolo likufuna zoti likhale pakati. Right? Broker. So, litapita kumene koko, Pakistan itapita kwa America, tinakambaso pano kuti Pakistan yafika kale. Ndekuti tinakambaso zokhuza ndi speaker wa nyumba ya malamulo ku dziko la Iran, tinakayikiranso kuti apita kumene ku Muhammad Galiba. Timati apita koma definitely sanapita. Tinadziwa kuti sangapita. So yeyu kuchoka kumene ku America ko nda amene wabwera ndi ma points okwana 15 amene Trump akufuna kuona kuti Iran ichite kenako pakhale mtendere nkhondo ite. Tamvana pamenepo? So sakukambirana yayi. Koma ndi Pakistan imene inapita ku America kuyatenga ma points amenewo yabwera nawo ku Iran. Iran ko ndi akana kuti hayi ife zimene zikufuna. Kagwireni nazone kuzimenezo. Pamenepo ujise kuti akukambirana. Sakukambirana. Abwera the proposals, ma proposal abwera through Pakistan. Timvana pamenepo. Right? Ayensa amene anganene kuti ayi maona papa tinakuzana akukambirana tona ma points okwana 15 awa Iran yakana zikutanthauza kuona kuti then zinthuzo sukutani sukuzitsata. Zinthuzo sukuzitsata. Tanthauzo zake ndi limene. Fa kwa amene akuzitsata kudziwaso kuti izi zachitika motere. Right? So tikambirana kuti America yalemba chani 15 points amene America yalemba kuti chani yauza Pakistan kuti ikasiye ma points atiwo ku dziko la Iran kuti nkhondo ite. So Trump choyambirira ananena kuti dismantle all existing nuclear capabilities, like everything. Choyambirira muchose simuna ikaika zinthu kumene kucha muchose ma capability nuclear capability ozose zokhuza ndi nuclear zoti zikhoza kupangisa inokhala capable kukhala ukwanitsa kupanga nuclear ku dziko la Iran zose mukena kuti muzichotse. Zimene zinali minimum point number 1 minimum. Number 2 ananena kuti Irani sipitiliza. Okay, pano pali khandala yotsa. Koma singapitilize kukhalaso nkumapangaso za nuclear. Irani singapitilize kukhalaso mapangaso za nuclear. Number 2 imene. Number 3, uranium yonse asakhalepo pa nthaka ya Iran pasakhalepo uranium yonse.
Number 4, 450 kgs ya uranium imene Iran ili nayo akuti inyamulidwe ichotsedwe ku dziko la Iran. Right? Number 5, ndekuti kuna Natanz, Isfahan, komanso Fordow, kumene kuli nuclear facilities, kumene kuli zima industries so kupangira nuclear zija atiko sekuchako kukhale decommissioned komanso destroyed, kukhale kuti kuonongedwe kusama kukheso kugwirira kuso ntchito. Number 6, akuti pakhale full IAEA imene ili International Atomic Energy Agency, imene iyi akuona zoti amene amayang'ana zokhuza ndi za power za nuclear chachati amene achawo bungwe limene lolo akuti limene lolo likhale ndi access ya full yokwanira yonse imene iziyang'ana ku Iran kuti kodi kumene ku Iran. Right? No exceptions popata so kupatula studio, so pakhale transparency. Right? So number 7, Iran isiye kupanga support ma proxies ake gulu ngati Hezbollah, yasiye entire region yasiye magulu ake ndatatu: Hezbollah, Hamas komanso Mahouthis. Magulu aila ndamino atatu asile amene ajawo. Number 8, Iran stops funding, directing and arming Hezbollah. Oseo asamapelekesa ndalama kumene koko yayi, asamapasa ndalama magulu amene wawa. Number 9, ndekuti pa Strait of Hormuz pakhale remains permanently open as a free maritime corridor, pakhale potsegula paulere nthawi zonse pa Hormuz pamene papa. Number 11, pakhalenso future missile use restricted to self-defense only. Mabomba acha akuti apangidwe restricted, pakhale ndithu zikhale restricted. I don't know kuzona kuti chani azingopanga ukhawa amene ali a defense ozitetezera ukha kumasa khala ngati mezili apa bomba pokafe ku Saudi, bomba pokafe ku Jeni azimezo ayi. So that bafuna achepetse mphamvu ya ma missiles awo azipanga ndithu ena ake. Zimene Iran ingapeze in return ndizitizo: full lifting of all international sanctions. Ndikuti America yachotsera zibalo zonse awa chotsera ku Iran. Tikumvana pamenepo? America ndikuti ichotsa zibalo zonse zimene anazipatsira ngati samagulitsa mafuta kwena kuti konse kupatula kwa anthu okhawo amene amagulaso mtima. So meaning aliyense azikwanisa kugula mafuta ku dziko la Iran izikwanisa kugulitsa aliyense mafuta. So ngati zinthu ngati zimene zonse sanctions ali ndi sanctions ambiri. Yeah. Komanso number 13, US assistance in developing Iran's civilian nuclear program at Bushehr. Akuti America zathandiza Iran kupanga develop nuclear ya tinakamba ya civilian ija osati yazida yayi koma ya civilian ija pacho payamba ngati pakhale zero uranium koma abamati yayi tuneka video yayi muthakuika so uranium yo komano mukhoza kugesa ntchito mwa civilian osati kuti zambaso yayi. So ananenanso pamene papa ndithu kuti sipazibwerera ma sanctions ena aliwonse automatic amene ayikidwa. Number 14 imene onse achotsimikizire. So but no verified outlet has confirmed. So anyway, number 15, amagamba sozokhuza ndi multiple intelligence sources and it involves broader regional security. Pakhale ndithu regional security pakati pa makamaka maiko oyandikira amene kuma Gulf region kuja chanoku pakhale ndithu security guarantee amene simudzaphulitsaso maiko anzano. No, actually inali kuti amaphulitsa ma assets US.
anyway akwaza kuti pakhale guarantee kuti ali mbali osazaphulisaso olo patakhala kuti patani osazaphulisaso chabe. So nkhani pano ili pano ndino kuti zonsezi zidapita ku dziko licha Iran. Okay, Iran yangondo this is called already maximalist. Easy akuti ndizongo kondela ma Americans omwewo. It's system imene akuitenga ngati deal. Okay, America yalembalemba zimene Trump alembalemba zimene zijazo kuapatsa Iran kudzera ku Pakistan. Chabe. Zikhale ngati kutina kuti ndi deal, peace deal imene ilipo pakati pa Iran ndi America. Koma in reality ma point osewa amene ali apawa ndi ompatsa munthu amene akusalenda. Timvana pamenepo munthu akusalenda kuti mwantibula after mwantibula mucha ndiye mamwezo nosopano dikira kaye mphanga kuti kumalize upange useza kuti. So Iran sikuitenga nkhondo inga kuti iyo yaluza kuti pano pa desperate kaya kufuna chithandizo kaya kuti imene ifuna nkhondo ite mmene akuna Trump. For Trump akungoti they wanna make a deal, we wanna make a deal. Now when Iran ifuna bange deal, ifuna bange deal. Akwayankhulira Iran akamayankhula kwana kuti sitikufuna zokambirana. Iran akamayankhula nkhondo ite nayo ni Trump ndi amene akufuna atuluke mu nkhondo imene. Iran sikufuna kutuluka, right? Israel so sikufuna kutuluka. Koma America ifuna ituluke. So America ikubwa ndi zinthu I mean sizikumveka. So by the way, pamene izi kuchitika pa ground nkhondo ikuchitikabe. Ku Iran kukuphulitsidwabe. America ndi Israel pamodzi akumasonkhana 10 akuphulitsa kwambiri. Nayonso Iran ikateronso yomatumiza zima wave amene zima missile zima anthu akungokhalira kuma bank kupemphera malilime ali kuti amene koko. By the way, anthu amenewa sakumapemphera mu dzina la Yesu ya chifukwa Yesu amantukwana. So kumakhala kuma malilime amene koko yeah, that's it. So nkhani ndimene and the next video ndikupatsani ya uyu mandani uyu I think Peter Sambo anali amagwira ntchito. Okay, ndoyimba gospel komanso iyeyo waimba nyimbo ichayo tachilowa chaka china tizithokoza Mulungu tichani chaka nyimbo imene chaka chilichonse kumapeto kwa chaka nyimbo imene anthu nthu amayika. Yes, so munthu amajana amagwira ntchito ndi Bushiri. After going to the Bushiri and the okay, anachoka hapo anasiyana. So lori wango out of nowhere boom wango boya wera ndifanda ulule chilungamo ndeyo akamba zambiri. Zina mwa hizo akwana kuti Israel imetu maiona ati mene si Israel imene anaichula Bible. Awawawa ndakapeti kuonawo. Right? Yet kumena amagwira ntchito kwa Bushiriko nde imakhala bendera ya Israel imakhala nthawi zonse imayikidwa kumene kuchako, right? So imayikidwa kumene kuchako and yeah, so wakambaso zokhuza ndi maprofeti amene wakamba zinthu zambiri zoti aliwa iye anafuna achilungamo chima ati the truth will set you free. Chilungamo kuti mchima ku masula chima masula ndiye afuna masulidwe ndiye wakamba za maprofeti. Zambiri zo sinenganene pano ba kuma likatha video iyi amene ndithu timuonere pakana kumapeto. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.